Damdamag Radyo Sagada. Di Radyo Sagada kung umuna ti tangatang nga mangidanon kadagiti damdamag. Iti 104.7 FM, idanon mi kada kayo ti madama mapaspasamak iti Pagilian, iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggap iti komunidad. Damdamag Radyo Sagada. Naimbaga manam kagayam kakabsata din manumanan iti panakaibingay dagiti damdamag iti katengaan iti aldao iti Hulyo 13, 2026. Dagiti mangibingay kadagiti damdamag ita itinagan ni Madam Singbay katawan sa bali ani Manong Yo Arafi kagayam ken kakabsata. Manipod kadagiti ulo dagiti damdamag lokal City Disaster Risk Reduction and Management Office CDRRMO agtultuloy ang nakamonitor iti epekto iti naglabas a Bagyo Inday iti syudad ti Baguio. Iti dadumapay nga ulo dagiti damdamag lokal pabiyagan dagiti manalon ijay mangkayan apektado gapo iti pagpaproyekto ti dakkel a mining company sa Jay. Kanayon ang paragiti lokal na damdamag, DSWD Field Office Cordillera, nakamonitor lata iti posible nga epekto ti tuloy-tuloy apan nagtudtudo na. Kanayon ang paragiti ulo na ginadamdamag Quick Response Team, QRT, Operations si DSWD Field Office Cordillera Administrative Region, FOCAR, agtaltalin na nga aktibo. Manipon mo't kadagiti ulo ti damdamag nasyonal naan anay apan nakay patungpal ti revised rules iti anti-bullying act. Idagdagadag iti EDCOM 2 iti DepEd. Kanayon ang paiti National Adamdamag, Regional Director iti NBI BARM, agtestigo iti impeachment trial ni VP Sara Duterte itang Aldao, July 13. Manipod man kadagiti detalye dagiti damdamag lokal agtultuloy lata iti monitoring ti City Disaster Risk Reduction and Management Office CDRRMO iti epekto iti naglabas a Bagyo ani Inday. Kagiddan dayta sigon iti nasao nga opisina awan met iti na record bilang iti evacuation manipod kadagiti bambarangay kastameten nga awan iti na report a water supply disruption, electricity outage ken telecommunication service disruption. Nupay kasta natumbawin no nadadaal ti Agarupo 11 kayo iti pasad iti Leonard Wood, Gisad Road, Pukay Village, Quezon Hill, Camp 7, Insular Kuyasan, Cannon Road, Guva Park Road, Upper Quezon Hill, ken Tip-Top. At damot lang iti dua bilang iti landslide, erosion, when Rockville, Ijay, San Luis Village, iti pasat ti Dahlia Street, kan iti asideg ti San Luis Village, Barangay Hall. Bayat ang report matlang katakwada ti dua kaso tinargaya Cavite, may sa Ijay Upper Quezon Hill, kan may sa Ijay Maria Basa Pakdal. Nailistamat lang ti may sa kaso ti panaglayo si ti pasat ti Nagilian Road, Ijay Irisan. Agtutuloy na kamonitor tinasao nga opisina kadagiti nagduduma ang lugar iti syudad. Iti na nga pa detalye dagiti damdamag lokal, idagdagadag ti Second Congressional Commission on Education EDCOM 2 iti Department of Education o DepEd anan-anay ngay patungpal da iti revised rules iti Anti-Bullying Act.
Sigun iti commission, adulat ta nga estudyante iti makapaspasar iti bullying gapo iti saan anan-anay apan nakaipatungpal da iti nasao alintag. Inayon na iti Revised Implementing Rules and Regulations IRR iti Republic Act 10627 ket pinirmaan ti DepEd idi Agosto 2025 kalpasan iti duwa tawen na a konsultasyon iti Second Congressional Commission on Election EDCOM 2. Iti napabarwa pagkanurutan ket napalawa iti definasyon na iti bullying no sadino. Nairaman kas bullying iti mall ulit apang mapamutbutang cyberbullying, social exclusion, precursor behaviors ken dadto mapay. Sigon pa iti commission, agarup makatawan kalpasan ang nagbalina nga epektibo iti revised IRR ngam adu pailaang ti pagadalan ti saan pa ay nga ituding kadag iti learner formation officers wenno nangipatungpal kadag iti napabaro nga anti-bullying policies. Iti dadong mapaya ka detalye na kiti damdamag lokal pagbigyagan dagiti manalon sa jemang kayan na epektado gapo iti pangga paproyekto ti dakkel a mining company sa Jaya imbinglayan ni Mototsa may sa residente iti mangkayan nga apektado matlangan iti pagbiaganda gapo iti proyekto iti may sa dakkel a mining company. Iti pakiya tungtong dagiti media, imbingay na farming iti kangrunaan na pagbibiyaganda sa Jaya. Sigun kinkuha na, idikat uray no summer at da iti danom nga usaranda nga itan na ket kasapulan ang water pump dagiti danunda nga aramaton iti panagsibog kadagiti mulada. Inay na nga agtuloy iti proyekto tinasa mining company na umaawanan ti supply da iti danom. Sigun kini matot sa agarop 534 hectares gamin ang manamnama ang mapiktaran no kasbilang agtuloy tinasao a proyekto. No pay kasta, kinuna na nga iti agdamakit awammat iti guloken mapaspasamak apan sisinnopiat. Iti nagbataan dagiti residenti ajay. Kabayatan na imbing laymat laang ni matot sa nga inmanod maten dagiti nakikadwa kadakwada ken mangsubsuporta kadakwada tapno kontraan ti panggap a drilling activity iti maysa dakkel a mining company ijay mangkayan. Iti pakiya tungtong dagiti media ken kuana nga dinakamat na nga damatan dagiti kakailyan ang nakimaymay sa kadakwada tapno kontraan tinasao a proyekto. Iti daddo mapaya at lokal damdamag agtaltalinaed anak monitor ti Department of Social Welfare and Development DSWD Field Office Cordillera Administrative Region ng FOCAR kadag iti posible nga epekto iti habagat ken ti naglabas a bagyong Inday. Iti kaudyana datos iti nasaong ahensya awang pala ang iti na-report ang naapektaran na komunidad iti Region Cordillera. Agtaltalin na edmat ang naka-blue alert dagitoy ken manarimaan iti koordinasyon na kadag iti lokal government units tapno maawanda adagos iti sitwasyon dagiti komunidad iti region. Kapayatan na agtaltalin na data dagiti preparedness activities nga isaysayang kat dagiti warehouse personal da apakayaramanan iti quality control vacuum sealing kenda dumapay tapno maisigurado nga dadagiti naka sagana ang maiwaras a relief kadagiti posible ang maapiktaran. May basamat lang iti kaudian datos dagitoy ada iti agarop 100 of 5.9
pesos. A million agatan iti nakasagana at relief source when relief sources pakiramanan iti 87,409 family food packs, FFPS 19,897 non-food items NFIS kun 10,019 ready to eat food RTEF packs. Manipod mat kadag iti detalye ti damdamag nasyonal iti idagdagadag iti second Congressional Commission on Education EDCOM 2 ay iti Department of Education DepEd anan-anay ngay patungpal da iti revised rules iti Anti-Bullying Act. Sigun iti commission, adulat ta nga estudyante iti makapasari iti bullying gapo iti saan anan-anay panakitong palda inat tinasao lintag. Oh. Iti na dumapay detalye, iti damdamag nasyonal na ito din nga iparang iti House Prosecution Panel iti sumarunong nga agtistigo may naig iti investigasyon na ti National Bureau of Investigation NBI iti maatap a panagpangta ni Vice President Sara Duterte iti biag ti Presidente kan sumagmamanu nga opisyal ti gobyerno. Sigon kini House Prosecution Spokesperson Ken Lanao del Sor, Representative Zia Alonto Adjong. Agtistigo ni Attorney Jeremy Latok Lunulotok, Regional Director TNBI Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Alones. Inayon ni Adjong, ituloy ni Attorney Lutok iti imbuna wenno inbaga ng ebidensya iti NBI Senior Agent John Mark Kalilong anang authenticate iti video recordings kandag iti files may naig iti statement ni VP Sara iti Nobyembre 23, 2024. Inayon pa ni Adjong nga Edward nilutok iti resulta ti investigasyon ti NBI iti maatap apangta. Nung pa'y kasa, nagkudkod dito ang mga butaktak kadag iti detalye gapot iti subjudice rule. Kita pa lang dagiti may binga tayo damdamag itangal daw iti July 13, 2026 na imbag hangal daw kada kayo amin nga awan labas.